Marga Pasaribu mangalap buru ditulangna buru si barani. Mulu taringot dia kasih namot gua ramadaina nunga bidus rohani nasida. Taringot tu gora-gora suhini apang naupat ima si pasahaton ni Pasaribu tu si barani hot masuhini apang naupat. Jala 20 hali panggoraoma ima hatah sulang. Jala tu hula-hula si turus satongani natu parboru ampolop sikak ni sulang 200 lembar merisihot harga 2000 tu parboru. Laos satongani manang tutulang. Laos tarigo panggoraon manggora manona kahaang gini hasuhuton langsung lima haang gini tulang karingot diaka sangap tuaka hula-hula ni para boru ima 10 tulu amplop songon na somal alai boi dabay una kurang karingot tu parsuhian onom ma parsuhian sadama itu STM 5 mana ni huton ni hasu huton parigo tu jabar ni tu ni huta ngadu suruhan kaning nama suha japang petong gutul 200 gabi mau lihat ma di Tuhan gua wiring mana pak mau lihat ma di hita saluhuna ditaringot pangiduan ni perburu ngasih kope sahak matu parana ulos ima ulos herbak sian lepar dohot ulos tinurus sadari calo oni para anak ma ima natahatai di ulaota ulaun adat nanaing pasaha sulang-sulang pahopu Raja Pasaribu tutulang na hula-hulana margasi barani alani mata di ulau di tanggal 5 tepak mai hari Senin di bulan 2 di tahun ala di pos roha marhiti ulau tanong sadaro hata di baga seperti keno di pasahatamu mapinggan nahot molo sarapan ini ngarap mabigi hita iya kan cuma iya jadi hok masuk nak karing dia pinggol lah sarapan nak kaning jam siap Ido asarobi ita sarapan gabi jadi adong dobe ina mana hutulis jadi mau lihat emang di pasahat tamu pinggan nahot dihudulan na marisihon harbue pir harbue siribur-ribur mon harbue sakti tupahon namat tanamar 2 di batadi hita lumobi di hamun namar hula-hulu asa firma poki bahul-bahul mapasaloan asafiri matordita namar donga sahuta lumubi mahamu namar hula boru luju-luju maka pasal bon itu laos marisiho maringgi namar mata na pinatu pa pamarenta sekolah saruhana torop lumubi ma akka amat taraja asatu sanggar maaporik di luang masa tua sinul mana pinahamuna gabi manang dan ulamuna asa pinatiko kujur mahu tongan itapian tu dia hamu mangalaka suhu paranak nang suhu perboru sa itu si marapota par sauli sahama solo sahama tu botia to homai di rodang ibulan nunga saha tahatai ima ruhu ni paradaton namar hula boru namar boru ni tulang sulang-sulang pahopu di bagasa partikenon saha mahita liling mangulu huhu matu parhurasa tu panggabian totong ma di longan di Tuhan laos marak medok mahita tulu hali ingot upasa kami matusuhut mula tema jadi Tony mati yang berudah maram nate mula tema jadi partikinon upasa hatai ma ara tohon profesor kami hula-hula doh pangulan huria mardosne rohama mo raja nami
Jadi bahasa kami mbak. Atau untuk pengulian yuri beri mak sarupa di. Iya. Buka huri ya nak takas bi. Aisyah kuri ada tukang itu. Lanjut melanjut. Atau ni mai yut mak. Jadi mau lihat mana itu hata, mau lihat mana di tasaluhu nak. Kalau nak sikut do mardalan ulauta di bagasan bodarion marda mesonak kita. Niraw makatai dulu ni hadat habata hotai. Ada orang sudah duduk doh tangiang perjolo marende mahita. Pasu pasu hami, pasu pasu hami, oh debata nami. Pasu pasu hami, oh debata nami. Sai sodakor ko ini. Tuna pungu osude martangiang mahita mauliate doh puji-puji amma Tuhan di sobahon nasaruhan nami saluhut na napungon di bagasan bodarion marhite asin niroham dohot kolong niroham naung madongani nasa pardalanan ningolu nami saluhut na boy hami Tuhan marahi pasor saluhut na ima di bagasan bodarion dinausahat kami di bagasan sadarion marhidi kokot doh jauh-jauh ni raja ni abang buru nami ima namar nasiroha hami Tuhan laho makatai taringot turuhut ni alat habatahoni naso malaro turomo ni roham alani Tuhan di bata jahuba manami nungga be Tuhan mardame solang hami dinalaho makatai nungga be Tuhan sunhu hatai hami saluhutna marhiti asni roham alani Tuhan biari namangi upe diulaun ni raja ni abang buru nami songoni manang ibebere nami di tanggal 5 manang di hari Senin tahun 2024 homa kupasahat kami asa ho nama jongjongi ulaun ni mulai sen nama muhai saat tu nama ujungi oleh Tuhan asa lehonom mo Tuhan nak karina tiu asa mardame solang hami Tuhan laho mangulahon at kaulaun nami itu hari namang ihuton jauh bade bata ama nami di bagasan bodarion Tuhan satu kinai naing mardumu sirang mahami jabagas di raja ni abang buru nami ibas do hami Tuhan di pataruho saat tu bagas di abang buru nami ibas mahami Tuhan pataru saat tu donga-donga di udung-udung nami boy hami Tuhan pajupang dohot akayanak kon keluarga na holong hami di bagasan dame dohot las ni roha ni sakto songoni ba Tuhan raja ni abang buru nami lo tarik turun nami doktor kupasahat kami mana sila tutakamu taparho Tuhan nasa barbarani dagi songoni manang akka parmarani todi asalam tabba Tuhan keras di roha nami yak kana marhula buru tuari namangi huton kuboto hami Tuhan di bagasan bolu nami marlaut dosa rohami Tuhan mangidu hami tu asiti roham jumolo sesa manasa dosa nami asa talum mahami tu asaluhuna asahatan di pasu-pasum namar ragami tagi humma Tuhan tagi yang ele-ele ho pangiduan nami bolan mangasahon guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami mauliate mariho amin asin di rohani Tuhan ta Yesus Kristus dohot holong ni rohani di bata ama dohot parsauran itu di parbadia ma namat dongani kita saluhuna tuhut mamasu-masu amin horas mari kita saluhuna Horas.